Podcast z podwody. Rozmowy o nurkowaniu, sprzęcie i eventach nurkowych. Kieruj się pod wodę. Cześć Michał, takie pierwsze rozgrzewające pytanie. Gdzie ostatnio nurkowałeś? W basenie. Tak myślałem. Szczerze Przy takiej dzisiejszej jesiennej audrze to na pewno, prawda? Tak, w basenie. A jeżeli mówimy o tym, że na wodach otwartych, gdzie nurkowałem, nie będzie to nic spektakularnego. Koparki. Jaworzno. Koparki, bardzo fajne miejsce. Tak. Oczywiście jakiś trasa, Wilhelm, nie, koparka, Wilhelm, przepompownia, druga koparka z powrotem i w ramach jednej butli. Także To mam takie pytanie, w ogóle skąd pomysł na powstanie Deep Spota? Czy to jakiś taki z racji pasji, czy to potrzeb po prostu rynku? Skąd się w ogóle wziął pomysł na Deep Spot, na taki duży, głęboki basen, symulator nurkowy? Dość często to powtarzam, tak, ale sytuacja jest taka. W 2014 roku, po wybudowaniu tunelu aerodynamicznego, który był wielkim sukcesem ekonomicznym, to znaczy pojawiło się od razu bardzo dużo klientów, miałem wrażenie, że wiem, o co chodzi w biznesie, w którym sprzedajemy usługę taką indoorową z adrenaliną, tak? Czyli mamy jakąś usługę, i która jest dedykowana zarówno dla profesjonalistów, jak i dla amatorów. I na pewno to było coś takiego, że to wybrzmiewało w mojej głowie, że ja rozumiem mój model biznesowy. No i pojechałem w tym 2014 roku do Egiptu, żeby odpocząć po wielkiej dwuletniej akcji budowy flyspotu. I tam gdzieś dosłownie w hotelu ktoś przyszedł i już mogę powiedzieć Kuba Użytczuk. Przyszedł i zbierał chętnych do jakiegoś intro nurkowego. To był Delfin House, a mnie tak naprawdę interesowało wtedy, bo byłem synem, 10-latkiem, interesowało mnie delfiny, tak, zobaczyć, bo tutaj na rafie przy hotelu żeśmy ponurkowali. I to był moment, w którym pojechaliśmy na delfiny, a skończyło się tym, że zrobiliśmy intro nurkowe. No i od tego momentu sobie popatrzyłem, Boże, to jest taki sam biznes jak ten, który przed chwilą wybudowałem. Dla amatorów, czyli miałem tego first-timera, tego kogoś, kto pierwszy raz próbuje, nie miał żadnego doświadczenia wcześniejszego. Drugą rzecz, widziałem potężny rynek nurkowy, tych profesjonalistów i tak dalej, ten sprzęt. Widziałem też to, co się od razu zarysowało, bardzo duży wpływ instruktora, który kreuje tak naprawdę to, tą naszą ścieżkę kariery, to jak on jest ważny. Druga rzecz, jak mu bardzo ufamy. I te wszystkie rzeczy nagle w mojej głowie tak wybrzmiewały, że to jest dokładnie to samo. No oczywiście później, co też wielkim odkryciem nie jest, że tutaj mamy skydiving, a tu mamy diving, tak? Więc dokładnie. jakby już coś mówi, że coś połącz kropki. Natomiast na tamten moment jeszcze była jedna rzecz. W 2014 roku uruchomiło się Y40. I ten komunikat, że powstał najgłębszy basen na świecie, docierał do mnie. I połączyłem kropki. Mówię, to ja wiem na ten temat wszystko, będę to sprzedawał. No i to było taki, mówię zupełnie poważnie, to był moment, w którym jakby powiedziałem sobie, biznes może w tym kierunku się rozwijać. I to trwało do 2016 roku. Oczywiście w międzyczasie prowadziłem rozmowy nawet z różnymi burmistrzami na temat tego, czy w danej lokalizacji można coś wybudować. Jedną z osób był burmistrz gminy Rędziny, którego znałem, mieli jakiś kamieniołom, że tam można coś przykleić do ściany, coś tam, głęboki basen i to tak kiełkowało, ale nic się nie działo, mało to inwestowałem w kolejne tunele i nagle co? Postanowiłem w 2016 roku pojechać do Y40. Mówię, dobra, jadę na zwiat gospodarczy, co będę tyle gadał, tak, co będę tam się kreował, jadę. Pojechałem z telefonem, obfotografowałem wszystkie tabliczki znamionowe i popisałem maile do producentów różnego sprzętu, tych wszystkich tabliczek, między innymi napisałem do firmy Caligan, która była dostawcą systemu do filtracji wody, a we Włoszech podobnie to wygląda jak teraz u mnie, że za szybą jest ten wielki system filtracji wody. Oczywiście tam Caligan wielkimi literami pisze. I co? No i jak napisałem do tych Włochów, olali mnie zupełnie. To napięcie rosło. No przecież ja chcę budować basen głęboki, a oni mnie olewają, więc naskarżyłem na nich do ich centrali w Chicago.
No i Amerykanie bardzo szybko podjęli decyzję. Gdzieś to tam na jakiś podatny grunt padło. Przydzielono mi jednego konsultanta, Lorenzo Sardi, który tak naprawdę uczestniczył w projektowaniu również Y40, czy w projektowaniu, czy w wykonywaniu tego systemu uzdatniania wody. I to tak naprawdę był początek całej przygody. Nawiązanie, zbudowanie wiedzy, wybranie później lokalizacji, oparcie się trochę też o wodę geotermalną, która myślałem, że będzie bardzo istotna i znacząca, zawiązanie zespołu, no i ciach, dzisiaj mamy. Dzisiaj mamy taki duży, głęboki basen. Do niedawna chyba jeden z najgłębszych w tej części świata. W tej części świata najgłębszy. Najgłębszy. A w tamtej części świata jest jeden głębszy. No jakby dzisiaj czy wczoraj poleciał 93-letni aktor w kosmos, 3 minuty spędził w stanie nieważkości, więc nie takie rzeczy się robi jak kopanie takiego basenu. Natomiast challenge polega na tym, że w jakim budżecie to wykonać. Jeżeli mówimy o budżetach takich, jak się buduje metro, wczoraj się dowiedziałem, że Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie ma budżet 180 milionów złotych, no to w takich budżetach można się pobawić, tak? Natomiast jeżeli mamy do czynienia z jakąś biznesem i możemy sobie wyobrazić, ile ludzie są w stanie zapłacić za jakąś usługę, jeżeli znamy wielkość rynku i tak dalej, no nie mamy takiej dowolności i to działanie było celem biznesowym, czyli my to zrobiliśmy z jednej strony z miłości do nurkowania i fajnie się w tym czujemy i rozumiemy, ale tak naprawdę zrobiliśmy to tylko z pobudek merkantylnych. Chcemy kasy. No, dokładnie, po to się zakłada firmy. Jeżeli mówimy o takich wyzwaniach, to jakie było największe wyzwanie, być może nie wiem, technologiczne, żeby zbudować taki basen? Bo jak rozmawiam sobie z ludźmi, którzy pierwszy raz usłyszeli o e-spocie, no to mówią, no to basen, ktoś wykopał dziurę, zalał ją wodą i mamy basen, ale tu pewnie jest dużo technologii, od filtracji, nie wiem, podgrzewania wody, bo ta woda jest ciepła, komfortowa, zwłaszcza dla freediverów. Jakie są wyzwania technologiczne w budowie takiego basenu? Wyzwania są może nie tylko bo pytamy o technologiczne, wyzwaniem jest inżynieria finansowa. To jest największe wyzwanie. Jeżeli ktoś się pyta mnie, co jest najdroższego, jaki komponent jest najdroższy, co jest najdroższe w takim basenie, no pieniądze są najdroższe, tak? Więc takie inwestycje najczęściej nie wykonuje się z pieniędzy odłożonych na koncie, tylko wykonuje się z kredytów. Te kredyty trzeba obsłużyć, do tego trzeba mieć biznesplan, realizować, dowozić i tak dalej, szereg różnych rzeczy. To jest najdroższe i to jest tak naprawdę najtrudniejsze. Natomiast jeżeli mówimy o technologii, brak bardzo nietypowa konstrukcja, tak? To można sobie powiedzieć, to jest dziura w ziemi. Najpierw o wielkości, powiedzmy, Niecka Górna to jest 22x20, w każdą stronę 20. Co prawda lustro wody jest trochę większe, bo jest tam część przepłycona, ale możemy to tak ująć. I to jest coś, co jest zupełnie bez stropów, gładka ściana, proste. To raczej to są problemy z zakresu budowy reaktora jakiegoś albo jakiejś wielkiej studni. I co? Nie ma za bardzo wytycznych, nie ma opisanych technologii, nie ma rozwiązań, nie ma atestów do pewnych głębokości, nawet naklejenie płytek i tak dalej. I tak naprawdę zaczyna się wszystko odkrywać od nowa, a sama budowa i zaprojektowanie to nie tylko jest policzenie obciążeń, które są takich końcowych, czyli jak basen jest zalany wodą, no to my wiemy, jakie będą obciążenia, bo to łatwo. Natomiast wszystkie stany przejściowe, czyli jak budujemy, raz podpieramy coś, raz zasypujemy z jednej strony, raz jest coś z wodą, raz bez wody, raz ściana pracuje w jedną stronę, raz w drugą stronę, to są pewne wyzwania i te wyzwania tak naprawdę są obszarami, które musi na bieżąco i w swojej wyobraźni musi zidentyfikować konstruktor. Konstruktor musi to zrobić w porozumieniu z pewnymi firmami, które przygotowują warsztatową dokumentację, na przykład firmy zajmujące się deskowaniem, jak firma Peri. I to jest w ogóle współpraca dość dużego zespołu. W naszej firmie na początku ten zespół to było około 10 osób. To oczywiście dużo grono moich kolegów, znajomych, osób, które wykonywały ze mną poprzednie konstrukcję i myślę, że to było wyzwanie. Wyzwaniem też było wykopanie tej studni, tej dziury. Należy też pamiętać, że jak mamy wodę wlaną, to wszystko fajnie wygląda. Natomiast jeżeli mamy dziurę, która ma powiedzmy 40 metrów głębokości, czy tam 40, załóżmy 40 metrów, bo budynek lustro wody jest troszeczkę wypłycone, czyli te 4 metry mamy, wystaje basen z ponad gruntu, więc powiedzmy to jest 40 metrów, no to na dole mamy
5 atmosfer słupa wody, jeżeli mamy tą wodę. To jest potężne ciśnienie, tak? To jest ciśnienie, które rozpłukuje skały, rozpłukuje wodę, rozpłukuje grunty, gliny, czy tam żeśmy mieli. I to jest tak naprawdę taka rzecz, była bardzo ciężka do uchwycenia. To jest bardzo ciężkie środowisko do budowania. My żeśmy robili to bardzo prostym sposobem, takim znanym od zarania dziejów, czyli takim metodą studniarską, czyli model sił, powiedzmy, był prosty, ale skala była potężna i bardzo mocno zoptymalizowany budżet i to były tak naprawdę wyzwania, posadowienie tego, czyli budowaliśmy kolejne kręgi, a kopiąc od środka ta studnia nam się zapadała, oczywiście jakieś noże, techniki, odchylania się i tak dalej. Czyli niespodzianki w trakcie budowy też się pojawiały. To było wielkie wyzwanie. Na dzień dzisiejszy nawet po pierwsze tak, człowiek ma taką skłonność, że o złych skłonność albo taką zaletę ma, że o złych rzeczach zapomina. Ja też już trochę zapominam, ale pamiętam wrzesień chyba zeszłego roku, to jakby ktoś mnie zapytał, czy chcę tą drogę jeszcze raz przejść, powiedziałem nie, nigdy w życiu nie robiłbym tego basenu, ale dzisiaj sobie patrzę na to, może bym jeszcze sobie z jeden zrobił. No i to kiedy drugi w takim razie? I gdzie? Na dzień dzisiejszy nurków jest bardzo dużo i pewnie miejsce na jeszcze jeden basen w Polsce by było. Może też gdyby ta dyscyplina stała się trochę bardziej powszechna i bardziej zrozumiała dla przysłowiowego Kowalskiego. Na dzień dzisiejszy Kowalski, który patrzy o basenie, fajny basen, ale to nie dla mnie. Ja się boję głębokości. Tak? W ogóle nie ma żadnej konotacji, że to jest właśnie dla niego, że to jest coś, że sobie może spróbować, że to wcale nie musi nurkować głęboko, może zanurkować płycej, że nie musi czekać na porę roku, że nie musi być słoneczko i piękna pogoda, żeby wykonał nurkowanie, tylko wybiera randomowo dowolny dzień w kalendarzu, przychodzi do nas i próbuje, sprawdza coś, przeżywa, ma to szczęście dostąpić jakiejś nowej aktywności, która ma przy zabezpieczeniu takim jak mamy, ryzyko jest praktycznie jakiegoś niepowodzenia wyeliminowane. Tego jeszcze klient nie rozumie. Być może na to potrzeba czasu. Ja liczyłem, że to nastąpi szybciej, to nadal następuje wolno. Wczoraj spotkałem właśnie znajomych i pytam, a on mówi, nurkowałem w Egipcie. Ja mówię, no i co, czemu jeszcze u mnie nie byłeś? A to ja mogę przyjść. No i to jest właśnie ta bariera dzisiaj, nad którą pracujemy. Narzędzia wszystkie, social media, Facebooki, Google wszelakiego rodzaju. Dzisiaj stawiają barierę, żądają pieniędzy za to, że poinformujemy ludzi. Te budżety są coraz większe, więc po prostu jest to jakaś funkcja wielkości budżetów i czasu, żeby z tą informacją dotrzeć, ale mam nadzieję, że to się uda. Tak z mojej perspektywy, pamiętam jak pierwszy raz byłem właśnie na Deep Spocie, to też myślałem, że to jest po prostu basen. Dopóki tu nie przyszedłem, nie zanurkowaliśmy i tu są jaskinie, w których można nurkować, tak? Czyli nawet jako taki, amator początkujący może zobaczyć coś więcej niż na przykład tam, gdzie się uczył nurkować, tak? Przede wszystkim właśnie te jaskinie, które posiadacie, to jest fajne miejsce do przetestowania, zasymulowania pewnych warunków, które są tutaj bezpieczne tak naprawdę. Myślę, że w ogóle nurkowanie z przestrzenią zamkniętą nad głową to działa na wyobraźnię, tak? Oczywiście te nasze jaskinie, czy to otwory, średnice, konsultowane szeroko, kształt jak ma wyglądać, to żeby wszystko było w zgodzie z dobrymi praktykami, to wszystko zostało zaprojektowane. Myślę, że dla ludzi, którzy przychodzą pierwszy raz i właśnie zanurkują w pewnej przestrzeni zamkniętej, jest to duże wrażenie. Oczywiście zawsze są komentarze, że chciałby, żeby to było pół kilometra dłuższe albo jeszcze parę kilometrów głębiej. Zawsze jest jakiś komentarz, coś by jeszcze bardziej chcieli. Tak, ja dzisiaj się sugerowałem i nawet pytałem, kiedy będzie w takim razie chłodna woda, żeby zasymulować polskie jeziora. Tak, mętna, chłodna, raczej nie będzie, tak, bo tutaj model biznesowy jest taki, że ta woda, po pierwsze utrzymanie basenu to jest zupełnie co innego niż utrzymanie sztucznego zbiornika na koparkach. To są zupełnie inne rzeczy, zupełnie inne parametry, zupełnie inne temperatury, doczynienie ze skażeniem i tak dalej. To jest zupełnie co innego, więc tutaj nie można jakichś tam porównania i tego nie będzie, tak? Czyli gwarantuję, że woda będzie przeźroczysta i będzie ciepła, bo inaczej być nie może. Nie jesteśmy w stanie, a jeżeli to będzie na chwilę przed zamknięciem biznesu, więc nie życzcie mi tego. Jak się pogoda pogorszy, to wiemy, że się zamykacie. Że to już się kończy. To już się kończy. Natomiast to po prostu tutaj zawsze tak będzie i każdy może sobie przyjść i zanurkować. Generalnie tak, komfortowe warunki, odcinamy ten dyskomfort
ciemnej, mętnej wody, zimnej wody, więc faktycznie można przyjść popływać sobie w fajnych warunkach. Czy tak naprawdę to jest dla i początkujących, ale też i zaawansowanych nurków, którzy, nie wiem, chcą potrenować na przykład swoje umiejętności, doszkalać się, nie wiem, w wyważeniu, w testowaniu sprzętu? To jest tak, no często ja to mawiam, złej baletnicy to i rąbek u spódnicy, więc są tacy, którzy mówią, że jacket jest B, oni chcieliby to, chcieliby tamto, chcieliby coś, ale też przychodzą tacy, którzy mówią, że oni doskonale się odnajdują w tym, co jest, że jest to dla nich oferta dobrego sprzętu, że nie ma takiej bazy w Polsce, która by miała taki asortyment i tyle sprzętu do wyboru i co do rozmiarówki, i co do jakości tego sprzętu i co do takiej bezproblematycznego korzystania z tego wszystkiego. Często ludzie w ogóle takie nurkowanie, to co ja obserwuję, nawet chwilę temu miałem rozmowę z kilkoma osobami, że no mówią, na przykład ankiety mamy, nudno pod wodą. No ja sobie myślę, kurczę blade, 50 minut to jest nudno pod wodą, przecież ja tu wykonałem 100 nurkowań, nie było mi nudno. Po drugie, poszukuję czegoś w nurkowaniu. Pojawiają się nowe w ogóle obszary, które do dzisiaj nie były. Dzisiaj nurkowanie w Polsce to jest coś takiego, przetrwałem, dałem radę, zwłaszcza dla początkującego. Nie pękły mi oczy, tak, a próbowałem, tak. Albo mam wylew tylko w jednym oku, ale tylko dobrze, że w jednym. Więc czasami jest ciężko. Ja nie mówię, że jest inaczej, tak? A tu pojawia się jakby nowy obszar komfortu. Ja sobie czasami zadaję pytanie, po co w ogóle ludzie chodzą na basen, na przykład na pływanie? No idzie matka z dzieckiem, albo cała rodzina idzie, albo ktoś tam idzie. No idzie do wody, że po pierwsze w tej wodzie może się odprężyć, że jest przyjemnie, że jest to nasze jakieś pierwotne środowisko, same pozytywne emocje. No ale tutaj patrzcie, no jeszcze mamy tak stan nieważkości w tej wodzie, doskonała temperatura, pływają fajne dziewczyny freediverki obok. Tak, nie to, że tam coś tam. Na wszystko można popatrzeć, to jest sporo spowolnione, jest głębokość, pojawia się trochę takie otumanienie, to azotowe, taka narkoza się pojawia. To są wszystko przyjemne rzeczy. Jeżeli ktoś sobie przyjdzie i po prostu tutaj odpocznie, bez żadnego nastawienia, że muszę, że byłem tu, byłem tam, znudziłem się, chciałem w kółko, no ale ja tak często się pytam, no a co na tych koparkach, tak? No ja na tych koparkach to od x lat, no mam stałą jakąś wycieczkę, tylko próbuję trafić, czy trafię w tego, czy w tego, no i ewentualnie ciągle spotykam jesiotra albo tego sumika tam, co biednego pływa. No i też się specjalnie dużo nie dzieje. Może większa jest odległość, może jest jakaś ekscytacja, że przetrwałem, a tutaj tej ekscytacji nie ma takiej, że przetrwałem. Oczywiście staramy się to zapewnić, ale moim zdaniem to, no jak to mówią, nie nudzą się ludzie inteligentni. A to prawda. Pamiętam właśnie jak z kolegą, z Mateuszem, którym robimy podcast, też właśnie tutaj przyjechaliśmy, chyba robiliśmy 4 albo 5 nurkowań i też na początku się zastanawialiśmy, czy nam się to nie znudzi, to nie. Jak sobie ktoś wyznaczy cel, tak, na pierwszym nurkowaniu robimy jaskinię, na drugim na przykład próbujemy się wyważyć, na trzecim i tak dalej, aż doszliśmy do nocnego tutaj nurkowania. Jest co robić tak naprawdę i to jest naprawdę fajnie. No w ogóle takie nie wiem, czy tak można, bo to pewnie Michała Kosuta musiałbym spytać, czy jak wyłączę latarkę i tak, ja lubię tutaj nurkować bez latarki, tak, i sobie obserwować, w ogóle wszystko nabiera zupełnie innego. Zdecydowanie. Oczywiście. Tak, i jest fan. Czasami szkoda mi tych ludzi, którzy tą latarką tak się oślepiają, bo dopiero fajny dreszczyk się pojawia, ale to są wszystkie bardzo przyjemne nurkowania. Naprawdę nurkowania, w których można się zrelaksować i trochę podejść do tego tak, to nie są koparki, to nie jest challenge, to nie jest wyzwanie jakieś, to nie jest jakieś odkrywanie wraku czy czegoś. Tu nikt nie rywalizuje z żadną rafą, tu nigdy tej rafy nie będzie, tak? Nie da się tego zrobić. Natomiast tutaj można po godzinach, w piątek można dojechać, przyjść, wykąpać się, zrelaksować się bez pośpiechu, wykonać sobie jeszcze jedno nurkowanie, wyznaczyć sobie jakiś cel, a może posiedzieć i popatrzeć na innych, a może się czemuś przyjrzeć, tak? Odpocząć w hotelu. Tak. Więc jakby mnie się wydaje, że mamy bardzo dużo do zaoferowania. No, kwestia, czy ta narracja na rynku się pojawi, że ktoś po prostu że my nie aspirujemy do tego, żeby być rafą, aspirujemy do tego, żeby być przyjemnym miejscem do spędzenia przyjemnego czasu. No i tyle. No albo to ktoś odszuka, albo nie. Przecież nie ma obowiązku tutaj przychodzić, ale ja myślę, patrzę po sobie, patrzę po wielu osobach, które są z tym światem związane i kreują trochę ten rynek nurkowy, jest z ich strony jakaś narracja tego, co się dzieje, oni patrzą na to pozytywnie. Tak? Nie mówię już o samych aspektach szkoleniowych, bo myślę, że tutaj kwestia tego, czy to jest obiekt szkoleniowy dla ludzi początkujących, absolutnie tak. Osobną kwestią jest jeszcze freediving, który nie ma lepszego obiektu, tak? Nawet jeżeli mamy zapytania w tej chwili z Australii, ale w Australii chyba oni nie cierpią na brak wody. I to ciepłej, nie? Tak, i to ciepłej, tak? Ale okazuje się, że tak, ale mają jakiś tam
meduzy i pojawiają się szarki. No i okazuje się, że nie jest taki wcale fan, nie? Też czasami jest problem z wizurą, z zapfalowaniem i tak dalej. No tutaj są idealne warunki, tak? Do tego, żeby sprawdzić się, przećwiczyć, spróbować. Zresztą nawet nasi instruktorzy mówią, że którzy mają doświadczenie, czy Tomek Nitka, czy Emilka, mówią o tym, że nigdy procesy szkolenia nie przebiegały tak sprawnie, nigdy ludzie nie przyswajali tak sprawnie wiedzy, nigdy nie czuli się komfortowo. Oczywiście oni nadal nikt nie zastąpi, ani nie chcemy rywalizować, nie wiem, z jakimś tam łowiectwem podwodnym i ktoś tam to sobie zrobi, no przecież my tego nie damy. Natomiast to, żeby zbudować tutaj warsztat, odprężyć się i no to jest super miejsce. To jak z symulatorami lotu, tak? Boeinga na przykład. No tak. Tak, dla niewtajemniczonych oczywiście jeszcze jednym biznesem, który mamy, to jest symulator Boeinga 737 i też tam oczywiście możemy i zarówno szkolić profesjonalnych pilotów, którzy mogą sobie jakieś ćwiczenia przeprowadzać, jak i babcia z wnuczkiem, która przyjdzie i wnuczek chciał przylecieć się między Pałacem Kultury a Marriotem. I nie ma problemu. I my to umożliwiamy, proszę bardzo, proszę. Jeszcze takie pytanie techniczne, bo jak tu nurkowałem, to woda jest bardzo, bardzo ciepła. Jakie to, nie wiem, są systemy filtracji, że nie wiem, nie rozwija się życie, glony, tak? No niestety, z wodą jest tak, że nie ma czegoś takiego, że jak woda jest ciepła, to się coś nie rozwija. No tak? No, zawsze się rozwija. Jedno jest bardziej odporne, drugie mniej odporne, ale ogólnie się rozwija. Baseny na całym świecie podlegają pewnym reżimom wytycznym, w których się określa parametry jakościowe wody. Te parametry jakościowe są pod kontrolą sanepidu, czyli my systematycznie, nie wiem, w tej chwili co tydzień, co 2 tygodnie mamy zewnętrzną firmę, która kontroluje wodę, która kontroluje te nasze badania. Te nasze badania są przesyłane do sanepidu. Sanepid też wyrywkowo nas kontroluje. Kontrolowane są tutaj i te zanieczyszczenia biologiczne i ewentualnie zanieczyszczenia chemiczne, które mogą się pojawiać na przykład zanieczyszczeniem, czyli nadmiarem na przykład chloru lub jakichś związków lub jakichś tam parametrów chloru resztkowego, takiego śmakiego. Więc to jakby ten basen jest bardzo, bardzo czysty. Tak? To widzieliśmy kiedyś nurka nawet z odkurzaczem tutaj pod wodą. Mamy. To, odkurzanie to jest jakby, ale czystość taka chemiczna wody, no to jest bardzo duże wyzwanie. Tak? Na to idą bardzo duże pieniądze i to już nie tylko mówimy o tym, że odfiltrowujemy, czyli pozbywamy się jakichś zanieczyszczeń w postaci jakichś drobinek, które są w wodzie, a każdy, kto tutaj nurkuje, coś zostawia, a to trochę włosów, a to różnych rzeczy, plastrów. Więc to wszystko trzeba odkurzać. Oczywiście mamy jaskinie, które też troszeczkę dają nam piasku, no ale coś za coś. No albo będą wyglądały jak naturalne, albo będą z plastiku, więc wybraliśmy, żeby były naturalne. No i okazuje się, że trochę ten piasek tutaj wychodzi. Czasami go trzeba czyścić, ale powiedzmy, to jest takie mechaniczne podejście. Natomiast to chemiczne no, jest wyzwaniem, jest to problem. Między innymi problem dlatego, że choćby nawet nie wiem, czy ludzie sobie zdają sprawę, że idąc na basen zwykły pływacki, przechodzimy przez coś takiego jak nogomyjka. Jest. Tak? No i po cholerę to jest, tak? No to jest właśnie po to, że na tych nogach jednak w tej wilgoci, w tej temperaturze wnosimy bardzo dużo bakterii. I to jest taki moment, gdzie w tych nogomykach jest podniesione stężenie chloru, zanurzamy tą nogę po to, żeby to wszystko, co mamy, ubić mniej więcej na nodze. Bo zdarza się, że któryś ma takie rozmaitości na tych nogach wnosi, że te rozmaitości, które trafią na przykład do basenu, gdzie stężenie chloru jest niższe, może się bardzo rozwijać. A teraz sobie pomyślmy o sytuacji, kiedy mamy sprzęt do nurkowania i ten sprzęt do nurkowania ostatni raz był na koparkach w marcu. No tak, no czysty jest z zewnątrz, no ale co mamy w worku? W środku, dokładnie. A w środku mamy poezję, tak? Mamy i to, i tamto, i urosło to do takich rozmiarów i tak naprawdę to ogórki małosolne, to tam mały pikuś przy tym, co oni tam w tym plecaku mają i on tylko chce z tym skrzydełkiem wejść i potrenować. Ja mu tutaj ograniczam. No i okazuje się, że te skażenie, które wnosi się w takim worku lub nawet kwestia tego na poczekaniu odkażenia i tak dalej, to są straszne problemy organizacyjne. Nawet nie problemem jest to, że on ma coś brudnego, tak? Tylko problemem jest to, że to, co się tam znajduje w środku w tej temperaturze 33 stopni, przyniesie takie zniszczenie, które będzie nas kosztowało naprawdę dziesiątki tysięcy złotych. Na pewno zamknięcie obiektu na jakiś czas. Nie zawsze skażenie wiąże się z tym, że obiekt trzeba zamykać, tak? No ale na przykład pojawiają nam się glony.
tak? I pojawia się coś zielonego. Trzeba podnosić później stężenia chloru, bić między godzinami i tak dalej, działać, dawać jakieś preparaty, antyalgi, to wszystko kosztuje. I to jest bardzo duży problem. I nawet nie problemem jest to, żeby pozwolić jednej osobie. Jak się pozwala jednej osobie, no to trzeba znać uzasadnienie, czemu pozostali nie mogą wejść z tym sprzętem. No i wtedy zaczyna się cały dialog, ludzie są obrażeni i jest problem. To jest skrzydło. No a teraz sobie wyobraźmy piankę. Super pianka, prawie sucha, tak, ale tak naprawdę z nazwy jest mokra. Nie? Więc i on dopiero w taką gąbeczką nasiągniętą i on mówi, nie robiłem w nią, nigdy w nią nie robiłem, naprawdę, bo ja jestem tym jednym nurkiem, który nie robi, tak? Reszta robi, ja nie robię. No i on wnosi nam te rzeczy, które i znowu mamy ten sam problem. Nie problem jest to, że to jest brudne. Problem jest to, że to jest, powiedzmy, taki Lipton z bakteriami, które rozpłyną się i skażą nam wszystko. I to jest tak naprawdę problem naszego basenu. Niektórzy mogą to zobaczyć, czasami się u nas pojawia. Płytki, tak? My 3 razy w tygodniu myjemy cały basen, wszystkie ściany, one są szczorowane, każda fuga i tak dalej. I teraz dla nas podniesienie czegoś, co nagle przyspiesza albo z czymś musimy walczyć, jest bardzo dużym i kosztownym problemem. Stąd są te ograniczenia, że tego śmego nie można, ale to nie jest żadne nowum, tak po prostu jest. Być może ta sytuacja by była troszeczkę bardziej dla nas do tolerowania, gdybyśmy mieli na przykład temperaturę wody 21-24 stopnie. Tak? No mówię, drugi basen zimny. Tak, drugi basen zimny. No i teraz zaczyna się, mamy 30 osób na godzinę i zaczynamy przebieranie się w pianki. No przecież to będzie rzeź, tak? To nie da się tego. No to tak jak umówmy się, zróbmy linię na koparkach, ustawmy linię i niech wszyscy na 3-4 na godzinę 10, 30 osób przebierze się w pianki, ale wejdzie między 10 a 10:10 albo 15, albo później nie zrobi awantury, że oni się przebierali 20, bo tamten gość gał i tak dalej. No nie da się tego. Ja podziwiam Dubaj, bo w Dubaju faktycznie jest tam, w tych okryciach można pływać. No być może, jeżeli bym brał za bilet 900 zł, pozwoliłbym na te pianki, tak? Ale nie wiem, ilu wtedy pozwoliłoby sobie na nurkowanie. No i to jest jakby problem. Ale tak naprawdę to jest też dużo sprzętu do wypożyczenia. Suche skafandry tak naprawdę są, ten sprzęt jest dosyć nowoczesny, więc czy jest sens własny przychodzić? No, my żeśmy stawiali na to, że żeby centrum nurkowe, czy ktoś, kto szkoli ludzi, chciał do nas przyjść, no to musi mieć ze sobą kartę rowerową, tak? Czyli bierze ze sobą nie kartę rowerową, certyfikat, tak. Bierze ze sobą certyfikat i w ciągu na przykład 40 minut spod Pałacu Kultury jest u nas i wchodzi do wody. A nie robi czegoś takiego, że przypomniał sobie o godzinie 9 rano, że idzie do nas na godzinę 12, więc od 9 pakuje sprzęt, butle, wszystko. Oczywiście jest nadal do nas przyjechał i zapomniał tego i jeszcze nie ma latarki, a tamtemu nie dał komputera i zaczyna się zamieszanie. No my żeśmy chcieli ograniczyć, żeby to jakby było najszybsze. Sprzęt jest na tyle dobry, to są wszystko, tutaj mamy dla celów szkoleniowych, mamy rowery, mamy też sprzęt X-Deepa, mamy sprzęt Techline'a skrzydła, czyli dla tych, którzy jakoś Maresa oczywiście, też skrzydła mamy, więc ci, którzy chcą w jakiejś tam konfiguracji lepszej popływać, mają szansę. No oczywiście nie przegada się, tak, no bo ten chce, płetwy pozwalamy, automaty pozwalamy mieć swoje, maski można mieć swoje, natomiast pozostałe rzeczy trzeba się liczyć z tym, że bierzemy, ale tak jak powiedziałem, problemem nie jest to, że my nie lubimy, że ludzie nurkują we własnym sprzęcie, tylko problemem jest to, że nie da się zapanować nad chemią wody, a jeżeli mówimy teraz o dalszym sprzęcie, czyli jest dużo sprzętu, tak, no to już powiedzieliśmy o sucharach, które tutaj Santi super robotę zrobiło i dostarczyło nam pewne rozwiązanie, które można jakby stosować i w takim basenie, czyli te buty, z których nie ma butów, jest neopren. Może to nie jest jakieś tam super idealne rozwiązanie, oczywiście tam próbujemy nadal to dopracować, żeby to było jeszcze lepsze na każdą chudą nogę, no bo my to nie mamy, z naszymi nogami nie mamy problemu, żeby się tam neopren zacisnął, no ale jak ktoś jak ma nóżki jak patyczki, no to tam lekko narzeka. Mamy suchary, mamy twiny, będziemy mieli za chwilę sidemonty, więc dla kogoś, kto dla procesów szkoleniowych chce poznać zasadę, nauczyć się czegoś, wszystko jest. Oczywiście nie jest to jego, jest to nasze. My ogólnie zasadę mamy taką, że tak naprawdę u nas kosztuje woda, a pozostałe wszystkie rzeczy, które dodajemy, są w cenie. Czy to będzie salka konferencyjna, czy to będzie sprzęt, czy to będzie suchar, czy to będzie
coś tam, tak, no to wszystko jakby mamy w cenie, my za to nie kasujemy, no i myśleliśmy, że to jest dobra oferta dla rynku. Tak, ona jest dobra, tak, no ale też może wymaga czasu, żeby niektórzy się do tego przekonali. Warto spróbować, chociaż przyjść ten jeden raz i zobaczyć. No, powiem tak, mi się wydawało, że będę tu raz i nigdy więcej, a już trochę razy byłem, tak naprawdę. A ja liczę, że jak będzie zima, to... No chociaż ten sezon był taki, ten poprzedni, że dużo było tego podlodowego, każdy spróbował i takie deklaracje jak ci, co wracali, mówi, no spróbowałem, czyli następne 10 lat już nie muszę próbować. Dokładnie tak. Więc następne 10 lat nie będą próbowali, za to tutaj umówić się, a później wypić dobre piwko w naszej restauracji. To chyba fajna opcja, nie? Bardzo fajna i potem zostać na nas, jak za dużo piwka. Tak. Jak za dużo piwka. Jeszcze takie ostatnie pytanie, bo mówię, są te jaskinie, jest tam chyba łódka na samym dnie, a czy będą jeszcze jakieś plany przeróbek, dodawania nowych, nie wiem, atrakcji, zmiany tego z biegiem czasu? Tak, no próbujemy tutaj odpowiedzieć na takie zapotrzebowania, bo każda osoba, która tutaj do nas przychodzi, wysyłamy do niej taką ankietę, dają nam tam gwiazdki. Oczywiście mamy jakieś rzeczy, które są jakby niechlubnymi naszymi rekordami, czyli na przykład system rezerwacji, strona, aczkolwiek to nie jest takie proste, dlatego że sprzedajemy bardzo skomplikowaną usługę i bez chwili spokoju i zastanowienia się, co kupujemy, jak i dla kogo, no nie da się podejść do tego, jak do Allegro kupuję, nie wiem, może nie buty, bo buty to już bardziej skomplikowane, no kupuję smartfona, tak, na Allegro. To u nas jednak ta kontraktacja jest trochę cięższa, nie wszyscy wykazują zrozumienie, my oczywiście też cały czas pracujemy nad tym, żeby to poprawić. Ale kolejną rzeczą, którą często ludzie jakby zgłaszają, że chcieliby większej ilości atrakcji. No i tutaj jest troszeczkę takie podejście. No większa ilość atrakcji. Można popatrzeć na Dubaj, że mają tam Mercedesa utopili, mają tam jakieś kibelki, do których nie robią, mają maszyny do grania, coś tam. No bardzo dużo różnych rzeczy. Tylko też jest takie pytanie, no jest to ciekawe, ale teraz tak, czy po kolejnym razie to nadal będzie ciekawe? Pewnie nie. Pewnie utrzymanie tego w czystości jest bardzo dużym problemem. Pewnie te rzeczy kolidują czasami z takim procesem szkoleniowym, tak, gdzie potrzebujemy tak naprawdę przestrzeni, nie potrzebujemy zakamarków i platformy, potrzebujemy rzeczy do przeprowadzenia ćwiczeń, więc to jest jakby ciężko znaleźć. Na pewno jest fajną rzeczą wymyślenie jakichś aktywności, powiedzmy podejścia do tematu jakby escape room, tak? Dajemy zadanie. Oczywiście może nie aż takie głupie zadanie, tylko zadanie, które będzie opierało się faktycznie o jakieś umiejętności nurkowe i ktoś, kto przejdzie, spędzi ekscytująco godzinę, może z partnerem, może w większym zespole, będą się musieli podzielić. Może i w tą stronę na pewno idziemy. Myślimy o tym, żeby podokładać jakieś rzeczy, ale za chwilę mamy przykład w Y40, tam albo tak statek kosmiczny zanurzą, albo wrzucą jakiś samochodzik mały pod wodę, albo zrobią jakąś tam szopkę, która w okresie świątecznym była tam pod wodą. Chciałbym też takie rzeczy robić, ale zarówno zwolenników, jak i mamy przeciwników. Ten obiekt jest dla freediverów, mamy ileś lin. Nie możemy im zakłócić tak przestrzeni, czy nie wiem, powiesić kółek, przez które będziemy ćwiczyli jakąś tam pływalność, przechodzenie. Po to jest zrobiona półka naokoło, żeby tą pływalność można było sobie poćwiczyć. No więc jakby z jednej strony zawiesiliśmy lustro ostatnio. Tak, widzieliśmy właśnie, że jest lustro. No, jest hitem, tak. Jest. Każdy widzi w lustrze swoją szczupłą sylwetkę. Prawda? Tak. No niestety widać na wszystko. Na niektórych akonach w ogóle nie widać się w lustrze. Nie, no tutaj u nas. Natomiast ja mówię o nas, o naszych sylwetkach. Więc, opływowe. Opływowe, tak. Zrobiliśmy tutaj ten trenażer, który jeszcze do końca nie jest też uruchomiony, więc jakby myślimy o tym, żeby to zrobić. No ale borykamy się z szeregiem różnych problemów. Myślę, że potrzeba czasu. Może pandemia trochę popsuła te wszystkie plany, czy nie? No pandemia prawie położyła projekt. Tutaj mieliśmy ciężkie negocjacje z bankiem i tak dalej. Ktoś nie wierzył w to, że w ogóle rynek wstanie, a że w ogóle rozrywka się będzie sprzedawała. Banki były przekonane, że już tylko ludzie będą kupowali szczepionki, leki, no i bułkę z mlekiem. No pokazało jednak po chwili uspokojenia, a wypadło nam te problemy, pojawiły się właśnie w marcu 2020 roku, w momencie, kiedy my żeśmy przygotowywali się do kończenia. Pandemia na pewno jakby
pokrzyżowała, ale pokrzyżowała to, jak basen jest wyposażony? Nie, raczej tutaj na to wpływu nie miała. My raczej poszukujemy takich rzeczy, no nie chodzi nam o to, żeby powiercić płytki, wymyślić jakieś rzeczy, które zaburzą to, a później odkręcenie tej sytuacji będzie równie kosztowne jak wykonanie tego dzisiaj. Raczej spokojnie staramy się podejść do tego. Bardzo duża część społeczności nurkowej w ogóle u nas jeszcze nie była ani razu, więc dla tych, którzy będą ten 1 czy 2 razy, nadal będzie ciekawie, tak? Myślę, że co roku będziemy próbowali to jakoś wzbogacić. Na pewno myślimy o tym, jak to zrobić bezpiecznie, funkcjonalnie. No i tyle. Zbliża się sezon zimowy, to pewnie więcej nurków do was przyjedzie, czego oczywiście wam życzę bardzo. Liczyliśmy, że już więcej nurków przyjedzie we wrześniu, później liczyliśmy na to, że więcej przyjedzie w październiku, okazuje się, że więcej było w sierpniu. Oczywiście nadal no tutaj jest też kwestia oferty, kwestia dopracowania, kwestia rozmowy z rynkiem, może takiego, żeby niektóre centra nurkowe do swojej oferty wpisały usługę, która będzie oparta o właśnie naszą infrastrukturę. No myślę, na to wszystko potrzeba czasu, tutaj trzeba podejść ze spokojem, no na pewno to nie są, nerwowość temu nie będzie sprzyjała. Ja cieszę się, że to tak wygląda i że to się rozwija, że żeśmy przeszliśmy przez tą pandemię, mam nadzieję, że ona się kończy i pozwoli to jakby dopracowywaniu dalszej usługi, budowaniu tej relacji z rynkiem, wytłumaczenia temu klientowi, że to jest tak naprawdę super rozwiązanie dla niego, ułożenie tego wszystkiego. Myślę, że do tego potrzeba tylko czasu. Super, także dziękuję ci za te pytania i odpowiedzi. No, życzę sukcesów i mam nadzieję, że się nieraz spotkamy jeszcze pewnie pod wodą. Ja oczywiście też zachęcam wszystkich. Mam nadzieję, że się spotkamy tu pod wodą, że będziemy mieli szereg różnych aktywności, które będą tak samo ekscytujące jak dzisiejsza rozmowa. No i co? No, do usłyszenia i do zobaczenia. Tak, do usłyszenia i do zobaczenia. Dziękuję. Dzięki. Nie chcesz, by ominęła cię żadna podwodna przygoda? Zapisz się na newsletter. Co 2 tygodnie dostarczymy ci powiadomienie o kolejnym odcinku. Od wywiadów z ekspertami, a skończywszy na szalonych relacjach z malowniczych miejsc do nurkowania. Śledź również nasze nowe odcinki na stronie internetowej spodwody.pl, gdzie znajdziesz dodatkowe materiały do każdego odcinka. Na kanale YouTube obejrzysz dodatkowe wideo, filmy. Subskrybuj nasz podcast w swojej ulubionej aplikacji, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Do usłyszenia.